Да, блядь, там, блядь, А? Пятый канал, да? Президентский. А? А? الله أكبر! الله أكبر! Вала, нохча капитан вам дана, ди ау, си ау. БТР тӀейолуьйту. Только оставляйте всё. Какое оставлять? Я же говорю, у меня там товары и люди. Куда я размещу? Ну, вот автобус же предлагал свои. Давайте сейчас поедем к чертовой матери, что там будет, то и будет. Давай по машинам. 425-й первый, 425-й первый, я бегу. Этот БТР к черту не нужен. Я его все равно так и так командованию отдаю. БТР мне не нужен. Куда я его там дену?